Non, mais qu'est-ce qu'elle vient de me raconter? Je n'arrive pas à y croire. Si c'est comme ça, je ne veux pas y croire. Non, j'ai beau y réfléchir, ça ne peut pas se passer comme ça. Il faut me changer le scénario. L'amour, l'amour, tout le monde en parle, tout le monde le cherche, partout, tout le temps. Tout le monde veut être aimé, à n'importe quel prix. On ne le dit pas toujours, mais ça a un prix l'amour, ça coûte. Ça coûte cher d'aimer et d'être aimé. Alors on te raconte des histoires, on t'en raconte de toutes sortes, mais à la fin, elles sont toutes pareilles. Prenons par exemple l'histoire de la petite sirène. Tu sais comment ça se passe, cette histoire? Ce qu'elle raconte de l'amour? Ce n'est pas possible, c'est trop cruel et tellement triste. J'en pleure encore. Je te la raconte? C'est une sirène. Une petite sirène qui vit dans la mer, comme toi. Une jolie petite sirène avec des cheveux blonds. Blonds. Et oui, les sirènes sont souvent blondes. Ce n'est pas moi qui l'ai inventé, les héroïnes sont souvent blondes. Alors blonde, avec de longs et beaux cheveux blonds, décorés de nacre, de coquillages, d'étoiles de mer. Belle, un idéal. Et en plus, elle a une jolie voix. Une voix enchanteresse. Le genre parfait, une sirène, moitié femme, moitié animal, une perfection entre la nature et l'humanité, entre le sauvage et le civilisé, entre le surnaturel et la raison. Donc, une petite sirène. Le mot petit est important. Petit, c'est mignon, ça ne fait pas peur, ça attendrit, c'est malléable, c'est maîtrisable, ça ne peut pas vraiment se défendre. On aime la faiblesse, on aime ça. La fragilité, ça se domine bien. Quelqu'un de faible, ça se façonne mieux. Et on aime ça en général. Ça donne l'impression d'être fort, d'être indispensable. Ça donne de l'importance. Mais bon, là, je m'égare. Je m'égare. La petite sirène, elle vient chanter tous les jours sur son rocher. Et elle chante pour elle, pour la mer, pour le soleil. Elle est heureuse. Et puis un jour, un humain, un prince, avec un château et tout ce qui va avec, l'entend chanter. Il vient tous les jours en cachette, l'écouter et il tombe amoureux. Il l'aime tellement. Écoutez son chant qu'arrive un jour où il décide d'arrêter de la contempler en cachette. Il s'approche d'elle et lui déclare son amour. Il lui dit qu'il l'aime, qu'il veut l'épouser, la présenter à ses parents et l'emmener vivre avec lui dans son grand château et ne plus jamais la quitter. Et là, tu sens que l'histoire, elle part mal. Parce que si tu suis bien l'histoire, tu te dis, le prince, il n'a pas vu que la blonde était moitié poisson? Et s'il n'a pas vu sa queue de poisson, il a vu quoi? Ses longs cheveux blonds, sa jolie frimousse, et pas sa queue, pas ses écailles. Moi je te dis, il n'a vu que ce qu'il attend lui, que celle qu'il a envie de rencontrer. Il a tout vu, mais pas la sirène. Et c'est comme ça que ça commence souvent l'amour. Tu deviens amoureux de l'autre, mais tu n'as pas vraiment regardé qui tu as en face. Tu as vu ce que tu voulais voir, ce que tu veux avoir, posséder, ton propre miroir, mais pas celle ou celui qui est en face de toi, devant toi. La petite sirène, elle est éblouie. Un prince charmant, celui dont on lui disait toujours, un jour ton prince viendra et tu n'auras plus besoin d'autre chose. Tu l'auras enfin trouvé, lui, l'amour, avec un beau château et des enfants que vous ne manquerez pas de faire. La petite sirène, elle y croit à fond. On lui a tellement dit et redit. C'est ça l'amour, c'est comme ça l'amour, c'est exactement comme ça la vie que tu dois avoir. Et d'un coup, son avenir est là. Il lui parle d'amour, il la désire, il a les yeux qui brillent. Il veut l'emmener dans son château, enfin, le sien dans un château. Tous les princes n'ont pas de château. Mais là, tu vois, on enjolive souvent la réalité et on monte d'abord aux enfants. On ne va pas commencer à parler de ça, j'aurais trop à dire là-dessus. Donc, la petite sirène, super conquise, dit au prince de venir le lendemain et elle partira avec lui. Et là, elle va voir sa marraine, ou une magicienne, ou une tante quelconque. Elle lui raconte son histoire,
son amour, son prince, et lui demande de faire de la magie, de troquer sa queue de poisson contre une paire de jambes pour suivre son prince. La magicienne, elle veut bien, mais elle l'avertit, ça va lui coûter cher. Tu vois, je te l'avais dit. Elle va en avoir des belles jambes, mais quand elle marchera, elle sentira des lames de rasoir lui taillader la plante des pieds. T'imagines ça, des lames de rasoir lui taillader la plante des pieds. Si ce n'est pas de la déperdition, ça, je ne sais pas ce que c'est. Et ce n'est pas fini. La musicienne lui dit aussi qu'elle perdra son immortalité et sa voix. Elle deviendra mortelle et muette. Tu vois le truc? Le prix de l'amour, c'est devenir silencieuse, souffrir, se sacrifier, accepter tout, par amour, pour l'amour. Ce n'est pas de la condition, ça, c'est de l'horreur. Eh bien, cette malheureuse, elle a tout accepté et elle est partie avec son prince. Mais t'imagines le prince? La jolie fille qui chantait si délicieusement sur son rocher, il la ramène chez lui, muette, et en plus elle a du mal à marcher. Elle est là, mais elle n'a plus de charme, plus rien. Alors très vite, il s'en lasse. La voix n'est plus là. Il la laisse tomber et il devient amoureux d'une autre. Moins belle peut-être, qui chante fort, mais qui chante pour lui. Eh bien, elle est chouette, la condition de l'amour dont ils te parlent tous. La souffrance, le sacrifice, le renoncement, le silence. La petite sirène est abandonnée au fond des cuisines du château, déchirée, trahie, meurtrie par celui dont elle a tout sacrifié. Dégoûtée, malheureuse, elle s'enfuit et part se noyer de chagrin dans la mer. Une sirène qui se noie. Affreuse l'histoire, non? Et voilà comment se terminent souvent les histoires d'amour. Tu y crois, on te donne envie d'y croire. Il n'y a que ça à chercher dans la vie. L'autre, l'unique, l'indispensable. Et quand il t'aura trouvé, tout sera parfait. Mais souvent, tout cela finit par te faire disparaître en petits morceaux. Menu, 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 menu. Heureusement, cette histoire se finit bien. La magicienne, aimante et pleine de compassion, emporte le corps de la petite sirène dans sa grotte et lui rend son immortalité et sa voix. Et la petite sirène, elle continue de chanter sur son rocher.